Angerlarsimasutut misigisimajuaannarpunga Qooqquniikkaangama soorlu. Nuannaaqaanga aamma peqataatikkusuttarmannga qilaatersortartutut. Tulluusimaarnaqaaq qilanaarnartuaannarlunilu. Uanga siornatigut festivalini assigiinngitsuni angalasarnikuuvunga Saami Festivalia Riddu Riđđu Festivalimiittarnikuullunga. Taava tassani ullut arlallit nunaqarfeerannguami tikikkuminaatsumi festivali aaqqissuuttarpaat. Taava tassaniinnikuuvugut Hans Olelu nipilersoqatigiit Torluumiilluta tusarnaartitsiartorluta. Taava kisianni aamma Vivi Sørensenilu uaajeernermik sammisaqartitsilluta qilaatersorlutalu. Festivali taanna isumassarsiorfigingaatsiarparput. Angalarujorujussuarluta soorlu. Angalanertaa qassiiliornaraluartoq kisianni pinngortitamiilluni, Issittumi kisianni aasakkut nuannersorujussuusarami. Taava festivali aaqqissugaanera imaakkami, ulluinnaat weekendip tungaanut meeqqanut festivaleqartarpoq immikkut. Taavalu inuusuttuaqqanut festivaleqartarpoq, taava weekendertaani ammasumik kikkunnit tamanit festivaleqartarluni. Taanna isumassarsiorfigineqartorujussuuvoq Qooqqut Festivali pilersinnissaanut. Taamaalluta taanna Katuami sulilluta, upernaakkut angalaaratta suleqatigiilluta, aalisariariarluta Qooqqunut tikikkatta aalisakkat pisarinikuusagut igaffiup suliarinerani silataani issiarujoorluta Hans Olelu Anton Overballilu takanunga tungaanut isigaluta naa qanoq maani festivaliliorluni. Ilaa taava isummat ingerlaannaq tak, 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 takkussuutilerami takorlooreersinnaallugu atortut, kunstnerit qanoq ittut, nipilersortartut, nuannerunartillugu. Isumassarsiaq tassanngaanniit pileriarluni taava uteratta ingerlaannaq, isumassarsiarput ikualatiinnarlugu eqqartorlugu, eqqartorlugu taava isumassarsiorfigineqarsinnaasut takorlooreerlugit. Tassa uummaa ilaqutariinnut festivaliussaaq. Taanna nunatsinni taamaattoqanngilaq. Ila festivalerpassuaqarpoq inersimasuinnarnoortunik, soorunami immikkut. Tassami festivaleqartarpoq soorlu Nipiaa Rock Festivali, Akisuanerit Festivali, festivalillu assigiinngitsut taama ittut. Taava ukiut kingulliit ingerlaneranni meeqqanut tusarnaartitsinerama ingerlanneqartarpoq. Kisianni taava soorlu peqataasut tusarnaariaannartussaallutik. Taava Qooqqut Festivalimi pilersileratsigu soorlu inuit aamma namminneq mernguernartunik passussillutik misigisaat annerussasoq. Taava festivali qanoq ittuusinnaanera eqqartungaatsiareerlugu taava isumassarsiarivarput, ilaqutariinnut festivaliussasoq. Taava taamaaseriarmat sorpassuit inisseriasaarput, okay, workshoppeqartassaaq aamma, immikkut sammisaqartitsisoqartassaaq. Taavalu assut aamma nuannaralugu soorlu alutornartunik tikittoqartarnissaa nipilersortartunik. Soorlu ukioq siulleq Mongoliamiut torlorsortartut tikipput. Tulluusimaarnaqaaq soorlu taamani Katuami suligallarama pilersipparput, pilersikkatsigu siullerpaarpaa tassami aatsaavissuaq misilikkatsigu asimi taamatut aaqqissuussilluni. Sulisarpugut ullaarnganiit unnussuarmut, ilaanni unamminartut aqqusaagassat aatsaat aqqusaaraangatsigit, nå, una qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput. Taava kisianni una torrallakkunaavikkatsigu, nalilersuisaratta aaqqissuussaq pereeraangat nalilersuisarluta. Taava Katuami sulisut tassa ingerlateqqiinnarlugu taakkua misilittakkat ineriartortittuarnissaat ingerlalluarsimagamikku. Soorlu massakkut uagut aaqqissuussatsinnut siullermut naleqqiullugu aaqqissuussaalluarnerujussuuvoq. Aammalu tamakkua suleqatigiittartut soorlu massakkut nalunngilara pilersinnikuugaat sapaatip akunnera sioqqullugu, pilersitseqatigiillutik nipilersortartut Qooqquneeqqaartarput. Taava aatsaat inuit tikikkaangata tusarnaartitsisarlutik. Taanna ineriartorteqqippaat. Torraarsuataarpoq taanna ingammik soorlu naggueqatigut, inoqatigut Canadaminngaanniit, Alaskaminngaanniit tikittarneri assut taanna nuannertarpoq. Alice, meeqqaamavara imaattoq. Uanga Nuka Alicelu taava Anton Overballe pingasuulluta imaattoq Qooqquniittugut. Neriniartarfiup silataaninngaanniit Narsarsuarmi isigalugu imaattoq. Takorluueqatigiilluta. Qanoq uani tupeqarpat uanilu arlaannik susoqarluni taava nipilersortartut imaluunniit eqqumiitsuliortut arlaat aggerlutik. Soorlu eqqartorujoorluta. Taava tupinnaannartumik ukioq ataasiinnaq ingerlanerani Qooqqut Festival saqqummeriasaarluni tassami iluatsillutigu. Taava tassani Royal Arctic Line-ikkut, aqanerma Arctic Umiaq Line suleqatiginikuullutigu. Taama angitigileriasaarsinnaanera Qooqqut Festival. Nuanneq tassami tulluusimaarnaq taamatut aallarneeqataanikuulluni. Tassami eqqartorneraninngaanniit piviusunngorneranut. Taamatut aamma Katuap ingerlatiinnarnikuugaa nuannersuaq, qujanarmi tassami killippoq. Taamani imaattoq aallarteqqaaratta Qooqqut Festival septembarimiittarnikuuvoq. Tassani peqqutaanerpaagunarpoq taanna Umiaq Line imaattoq tassani pisinnaasarami. Kisianni eqqaamanerpaasarpara tassani taarsisalereerami. Ullorissat arsarnerit, ingammik generatorit qamikkaangata suna tamaat qila tamarmik saqqummertarami. Taava taamani eqqaamavara imaattoq. Taakku Mongoliarmiut appimmata taartuinnaagami. Kusanaruluarluni taaraluarluni qaqqat suleersillutik, arsarneqarlutik. Taava Mongoliarmiut taakkua appisinaarujoorlutik. Taanna eqqaamanerpaarpara Qooqqut Festivalertarnikuuvoq. Uanga taamani imaattoq ilinniartuugama nipilerisutut. Taanna tassanilu imaattoq festivalini allani peqataasarlunga soorlu Norgemi Trænami festivaleqataanikuuvunga. Taavalu Savalimmiuni G-festivali, Roskilde, Islandimi aamma festivalit assigiinngitsorpassuit peqataaffiginikuullugit uanga. Assut sunnertisimaarnikuugama taamatut soorlu maani soorlu festivaleqarsinnaasoq aamma. Soorlu tassami uagut aamma festivaliliorsinnaasugut. Uannut tassa pingaarnerpaanikuuvoq taamani soorlu allaanerulaartumik pilersitsilluni nipilersortartut imaattoq. Imaluunniit eqqumiitsuliortut assigiinngitsut ornissinnaasaat taava inuit aamma nalinginnaasut tassami qanoq inuinnaat ornigarsinnaasaat. Assut taanna pingaartinnikuuara. Ukiut ingerlaneranni pilersaarusiornerit tassa aallartiaartarput, taavalu sammineqartartut immikkoortarineqartarput, assersuutigalugu festivali naammassigaangat oqaloqatigiittarpugut qanoq ingerlasimanersoq. Taavalu suut pitsanngorsarneqarsinnaanersut, suut iluatsilluarnersut, taava taanna aallaavigalugu pilersaarusiorneq aallarteqqittarpoq. Taava listerujussuaqartarpugut periarfissaasinnaasut imaluunniit isumassarsiat. Taava taakku aallaavigalugit toqqaalertarpugut, suut soqutiginarsinnaappat, suut iluatsissinnaappat, suut piviusorsiortuuppat. Taava tassanngaanniit saaffiginnilertarpugut kikkut peqataatikkusunnerlugit. Pilersaarusiornitsinni eqqarsaatigisorujussuusarparput aamma qanoq tikittussat imaluunniit peqataasussat siammasinnissaat. Tassa imatut paasillugu soorunami nunatsinninngaanneerteqartassooq, kisianni aamma suliniutigivarput nunat Issittormiut tikisinnissaat. Assersuutigalugu Alaskaminngaanneersut imaluunniit Nunavut, Nunavik, taavalu saamit eqqarsaatigalugit. Taakku aamma pilersaarusiornermi ilaatittarparput kikkut soqutiginarsinnaappat tikisinnissaat. Qooqqut Festival ukioq manna ukiut qulinngortorsiussooq. Tassunga atatillugu ukioq kingullerli Nordea Fondiminngaanniit tapertinnikuuvugut ukiuni pingasuni Qooqqut Festival ingerlattarnissaanut. Tassani pingaartinneqarsimavoq nunat Issittut imaluunniit nunap inoqqaavi festivalimut peqataatittarnissaat. Taava Nordea Fondip tapiineratigut festival tamaat akilersinnaanngorlugu tapiinikuupput, tassunga qujassutissaqartorujussuuvugut. Saniatigut aamma suleqateqartarpugut Nuuk Water Taxi, taakku angallassinermut Nuumminngaanniit Qooqqunut tapeeqataapput. Taavalu aamma kommuni aqqutigalugu ilaqutariit akeqanngitsumik angallannissaannut tapeeqataallutik. Taava soorunami aamma Qooqquni pilersaarusiornerput Qooqqut Nuan suleqatigalugu pilersinneqartarpoq. Ukioq manna Qooqqut Festivali 2025 persuarsiorfittut ingerlanneqassooq. Ukiut qulit Qooqqut Festivali Katuami ingerlattarnikuuaa. Taamaasilluni immaqa Kalaallit Nunatsinni ileqqutsinnut attuumassuteqartumik aamma Qooqqut Festivali ingerlanneqartarpoq. Kangerluup iluani asimi Qooqqut Festivali ingerlattarparput. Tassanilu assigiinngitsut eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsut Qooqqut Festivali ingerlanerani misigineqarsinnaassallutik takuneqarsinnaassallutillu. Assersuutigalugu nipilersortartut nunatsinneersut, nunatta avataaneersut Qooqqut Festivalimut akuujumaarput. Aamma pingaaruteqarpoq eqqaalaassallugu Qooqqut Festivali ilaqutariinnut tulluarsarlugu sanaajummat. Taavalu nuannisaqatigiinnissaq, kulturitsinnut tunngasunik ilisimasanik tunniussisinnaanissaq nuannersunillu misigisaqartitsineq. Ukioq manna Qooqqut Festivali takunissassinnut qilanaarpugut. 9. og 10. augustip Qooqqut Festivali ingerlakkumaarpoq.